Assalamu alaikum. E bura manúic ibáre yó aziya 4 dinot de bañdí aijjé de, yáni kidnap goijjé de. E hotá nan aññí hoóidde no. Manúic ibáre ze kidnap goijjé, e video iánor mazé hoódde. Tóile onorá e video gán cúndor gorí soón, tarfor aññí onoráre kessú video iánor babote hotá hoiyúm. E bái, tuáñre aijja 4 din dóri bañdí aijjí de. Tuáñr górot nombor di no fare zoggo. Iyá, tuáñre aññí Bormaiya manúicottú kinní, tuáñre Bormaiya manúic ine aní dibolla añáre 20,000 tiya di. Hoçiya diyé de 20,000 tiya di. Ehón tuáñttún ki tiya 4 lak tiya añáre diya foribó. Di faribá né? 4 lak tiya hontú dibo baade? Ó baade, zentú faro foggúa añáre 4 lak tiya diya foribó. Añáre 20,000 tiya diyé Bormaiya ine tuáñre ki aní diya. Eddur mura bútore tuáñre ze 4 din man bañdí aijjí, tuñí keéne tiya no di faro, tuáñre direct haçi félai de, tuñí zodi, tuñí ki goró? Aññí beregor ham gorí de. Beregor ham goró, tuáñr fua tuá hoó asé? Fua tuá añáttu asé. Tiya hamai fare de hoó asé, mari félaiyum, clear direct hoó. Tiya hamai fare de hoó nai. Na, na, misá hotá hoódde, tuñí ókkole hoó, mari félaiyum noile. Ókkole hoó. Ó bái, tuñí ókkole hoó, ókkole hoó. Góror mazé kol tol di faribá né? Aññí de lombor tombor mari no zani, ó baade. Ó baade, lombor asé né? Lombor asé, añáttu mobail ibá asé, ibá asé, dil de. Te lombor diya foribó, tuñí kol tol diyóre tiya loi faribá né? Kol tol diyóre tiya sai, hodún faibo, edún sai, hoi faille. Te tiya loi, tiya hon diya foribó, noile mari félaiyum. 24 gónta bútore tiya faiba, nai noile mari félaiyum. Di faribá né 24 gónta bútore? Abar sairé farim de. Te iya, tuáñre te tiya foicá loi de, te diyóle honikka añárar nam hono hoibá né tuñí? No hoiyum. Honikka hono hoibá né? No hoiyum. Hoile kintu mari félaiyum saiyó. Iya, ehón kol diya buli noile tuáñre mari félaiyum, 4 dinor aijja bañdí aijjí de. Tiya diba. Toi onorá to video furustaf saiyon. Ki buzí faijjón onorá? Aññí zeddúr buzí faijjí, e video ibá mutabek 100% or mazé 90% añára Ruáingar hosúri. Kiyólla hoilé, e video ibát mazé añára fúinni de mutabek, e bura manúic ibáre de asé Ruáinga ókkole lizai diyé de. Yáni kidnapar ókkolore Ruáingaye beiccé de. Tóile soón onorá, añárar kemfottún zodi kidnapar ókkolore modot goródde óile ebar har hosúri? Aññí zeddúr hoi fari, zodi añárar kemfottú e kidnapar inore modot no goittó buli, tará uggúa de manúic kidnap gorí no faittó. Arekkán soón onorá, yar dui ek din age e gura fua ibáre kidnap gorí félaiye. Fua ibáre ki goijjé de hoi faro né? Foila cúrur mazé fua ibáre kidnap goijjé. Tarfor tar maa bafottú tiya maiggé, tiya diyar foreyó tará kintu fua ibáre eri no de. Ebong eri no diyére fua ibáre mari félaiye. Tiya añár sasattú 5 lak udár, 5 lak tiya loi baade añár sasa, añár bái uore mari félaiye. Toi ebar onorá beggúnottú ekkán sual aibó de, fua ibáttún tiya luwar foreyó fua ibáre eri kiyólla no de? Aññí onoráre fottí ekkán hoóir. Tiya luwar foreyó fua ibáre kiyólla eri no de de? Fottóm rizon óilde, e fua ibáre ze kidnap goijjé, óito fare fua ibáye e manúic ibáre sine. Toi ebar zettót mazé fua ibár maa bafottú tiya loiye, zodi fua ibáre eri dito, fua ibáye to hámaka hoitó maa bafore, mani añáre ite kidnap goijjé de yián hoiyére. Toi ebar fua ibá zettót mazé górot aiyére hotár nan hoitó, maa bafe to manúic ibáre hámaka sinito. Tarfor te dóra hái zaito goi. Yíanolla tiya luwar foreyó fua ibáre eri no de, yáni mari félaiye. Cúdu e duiyán góthona no, yar ageyó becá beci góthona ókkol goitté, yáni becá beci manúic kidnap gorí félaiye. Ar onorá hoi faro né, e manúic inore kidnap kiyólla gorí faredde na, cúdu añárar zoriya. Zodi añára kidnap gorí ókkol loiyóre át no goríyore, fuain ókkolore, manúic ókkolore, yáni kemfottún manúic ókkol baáre loi zai no ditam, tará zibonoto kemfot mazé goliyóre manúic kidnap gorí no faittó. Yíanolla aññí onoráre barbar hoóidde, 100% or mazé 90% añárar hosúri. Zodi añáráttu e kidnap gorán nan bondó gora foredde óile, foila cúrur mazé añáráttun bodola foribó. Zodi onorár bútottu ze honó uggúa kidnap goróiya ye añár video ibá soódde óile, aññí onoráre hoitó saidde, onoráttun de asé, át asé, théng asé, macállah, onoráttun dhemakó asé. Toi onorá kidnap no goríyore, mani bála bála ham goríyore soli faribá. Yáni aññí onoráre hoitó saidde, onorá e foñsa ham ín no goríyore gom ham gorí faribá. Nize kessú mehénnot goríyore tiya hamai faribá. Thík asé, tuñí ham yíanor mazé ekbar ma 4 lak tiya foódde ri. Lekin sinta goríyo, ekkána gorí báfiyo, arek din tuáñr uore endilla ekkán musibot aibó, ziyán niki tuñí boddac cúdda gorí no faribá. Yíanolla arek zonoré hóti goríbar age nizor gán báfi saiyó. Arek zonottú zeén zindigi ekkán asé, endilla añáttuno zindigi ekkán asé. Zodi aññí arek zonoré musibotot félaiyí de óile, arek din aññí musibotot foriyum. Yían hámaka báfa foribó. Tóile e video ibár lasot mazé aññí onoráre yían hoitó saidde, zodi añáráttun e beggún bodola foredde óile, fotóme añáráttun gom ówa foribó, yáni añáráttun bodola foribó. Zodi añára iín ólo zodi yían no diyére e ham iín gorát tákidde óile, zindigit mazé añára entú eçé aái no faijjum, bolke entú eçé aái zaiyum goi de, zibonottu uore zai no faijjum. Acá gorí onorá añár hotá fottíkkán cúndor gorí buzí faijjó. Incállah abar dol óiyum añí onorár loiyóre ar uggúa notun video loi, ar ekkán notun information loiyóre. Zodi onorá video fosón goijjó de óile video mazé uggúa like do, ar channel subscribe gorí felo. Bála tákiyo, susto tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.